Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi ain, babba ain, beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom así. Mui onorar bái Solimul Kalam. Aijja elekshonor babute hotá bola zaiyum, hás gorí elekshon, Bormar mazé ziba elekshon or ibar babute. Kiyólla elekshon hoóde híbar mazé bút diya forede hísabe, bút híba decittáttu diya forede hísabe, ar decittáttu bút hare diya forede, bút hare dede. Yián zodi ki añára agagura saidde ói gile duniyar kematar mazé bút ubare dede, zibaye nizorore faida gore, nizorore faida goribo. Noóile nizorore faida gori giye, noóile nizorore faida gori zaibo, mumikka. Yián deki ói gile bút dibo. Tóile aijja añára Rohingyar koume ono Bormar mazé Rohingya nam loiro, Rohingya buli hoiro bút ono di no farir. Rohingya buli hoiro dase aijja elekshonor mazé hono tiyai no farir Rohingya. Tóile en hoódde ói gile montor Rohingya oinno identity loiro, Rohingya ói baade oinno ekkán identity kubul goille, hé identity yiáne dase di farer. Montor Rohingya buli hoi, Rohingya di no farer, Rohingyare genocide gorer. Rohingyare genocide gorer. Tóile Rohingyare genocide gorer de elekshonor mazé zin tiyar hín, party hín, zinine Rohingyar koumore genocide goijje de baijje, genocide goijje de hukumot, government, govern zetará goijje, ze manúic híne goijje, manúic híne. Te manúic híne yar bar November mazé elekshon ódode tará gorer un hoódde ói gile, añárar yó no bút amare tiyaito der, no bút goitto der, no dase bút dito der un hoódde ói gile. Tóile Rohingyar koumottu mabala yiánor mazé ki goron sa? Yián ki añárar loi hono baza nai, kiyólla añára yiánore rakí faijjum, kiyólla elekshon. Elekshon hoóde bogga endilla time, ze time or mazé gura ekkán dec hennanore faisala gori za. Dec yiáne ki goribo de mumikka? Dec hennanor mumikka aiyé de 4 bosór foijjonto fan, aiyé de 5 bosór foijjonto fan. Dec hennanor mazé hondilla ham ókkol dase solibo de. Dec hennanor bútore zetará elekshonor mazé tiyar hí tará ki ki goribo de, tará ki ki hoór de, ki faida óibo de. Tóile aijja Rohingyar koumor hálotore zodi ki añára sair un hoódde ói gile, añárar hálot elekshon iba baade aró 5 bosór foijjonto fan ki endilla tái zaiboi. Tóile ya manúic zin aiyór de manúic hín de hísabe, zininottu dase ICC court or mazé, ICJ court or mazé taráttu házir ó foredde, endilla dase mani husurdar ókkol, zinine husuri goijje hakikotor uore, zinottu sar muntu ziyolot zaga foribo de manúic ókkol, zinine dase aijjo foijjonto fan dase Rohingyar koumore zulum gorat asé. Manúic hín elekshonor mazé tiyar un hoódde ói gile, manúic hín dec hennanor mazé, ze dec añárar dec, añárar zomin, Arkanor zomin, Arkanor zominore hukumot goribo de, Arkanor zominore hukumot goribo de manúic hín, zinine Rohingyare genocide goijje, manúic hín, hínine arekbar elekshonor mazé tiyai, arekbar manúic hín zitibo de, arekbar manúic hín aibo de, arekbar Rohingyare genocide goribo de, genocide ottu dase ki buli hoile, proof, evidence di, di híninor mazé, híninore stop gorai faribo de, hín óito no dibo de, óito de manúic hín. Tóile elekshon ibare añárattu, bái endottu, beggínottu, foti zon foti fotittu. Time asé aijjo. Aijjo time asé, November mazé elekshon di hísabe, Bormar mazé. Aijjo time asé, ki gora foribo? Boycott. Everyone have to boycott this election. Fottek zonottu boycott gora foribo. Elekshon ibare fottek zonottu boycott gora foribo. Zene fare ene onora online or mazé, ehón zamana duniya online or mazé, rastar mazé ono demonstration goille demonstration ono dahá no zaibo, ehón demonstration goriyo no fariba. Ehón hoódde ói gile Bormar mazé bazar diyo Rohingyare. Dase, ehóno dase elekshonor mazé zitibolla kucíc goredde Rohingyattu coronavirus, Rohingyattu endilla kala folana dosana ankoi in goriyóre dase tará ódode hate. Dase nofrot ókkol foida gora bad di, ar dase nize support hásil goredde hintu. Tóile hé hísabe in báfa foribo. Añárattu ehón Bormar elekshonore zen tará elekshonolla ham gorer, Rohingyattu hén elekshon ibar mazé boycott gora foribo. Fottek zonottu boycott gora foribo. Ibare zene fare héne, elekshon ibare zene fare héne boycott gora foribo. Tará, añára boycott goille Bormaye elekshon no goribo, goribo hín loi baza no aiyer. Añárattu duniyare boycott gori dahá foribo. Añára híyan dase demonstration agor dilla hono goribar nai de hísabe beggínottu online or uore, ódode Facebook or mazé, giyar mazé, ukkar mazé, ar duniyar mazé habostan loi ro, e dase cedi loi, héndilla dase lefaba loi, Héndilla dasse email loi onoráttu, añáráttu, koumottú, dasse ki buli hoilé, duniya aga matár mazé, dasse media ókkolor mazé, dasse duniya aga matár mazé agagura, dasse Bormar 2020 ibár mazé dasse zibá election gorér, ibáre añáráttu boycott gorá foribó. Ar boycott gorónor mazé reason ki hín goddé gile onoráre etukkún fán hoidé hín beggín óiye de reason. Hín óiye de beggín dasse, kiyór zoriya añáráttu ibáre boycott gorá foredde. Ibá boycott gorónor mazé añáráttu hoddúr faida asé de? Duniyaré añáráttu zanonnán, ibá election, election no de yían. Ibá election, sóiyi election no de yían. Ibáre election buli mana no za de yían. Kiyólla election hoó de yían uán zaga uánor mazé sóiyi ói fare de, zenanor mazé manúic beggíne bút di fare, decítta tíaye bút di fare. Ze tarikor mazé Rohingya buli hoiyóre, dasse Rohingyare genocide gorí, Rohingyaye bút di no faribó, Rohingyare no gosé, nizor decór bútoror maincóre, dasse héndilla goríyore dasse, mehrum gorí fele electionottú. Hín goddé gile election ibár bútore saccai nai, election ibár bútore dasse, hono kissú ekkán sóiyi election no yían. Yían jhuta election. Sóiyi electionor mazé beggínottú goli fara foribó. Beggínottú dasse ódode electionor mazé tíaye fara foribó. Ze hono partittu, ze hono partir mazé, otóba dasse ze hono zagattú, ze hono zonottú, decíttattú. Tóile hín goddé gile añárar right hono dhagottú nai. Hono dhagottú nai de hísabe añáráttu 2020 ibár mazé yíanoré boycott gorá foribó, zene fare héne yíanoré bodda gorá foribó, take añárar genocideor mazé hamaiye fán, take duniyaye zani fare fán, añárar uore hottór zulum ódde yían, añárar uore hottór ekkán onniyai ódde yían, ar election ibár bútore ki saccai asé, ki saccai nai, yían, bahér gorón, yíanoré dasse duniyar muntu anon, yían añárar zimma, yían añárar Rohingyar koumor ham, Rohingyar koumottú gorí za foribó. Bái ain, Rohingyar LPL channel ibáre onorá subscribe goró, onorá share goró, take endilla hotá, endilla zorurot, zorurot hotá ókkol ziyán Rohingyar koumolla zorurot fore, ín onoráre hoibolla. Hás gorí Australiattú dasse Rohingya LPL channel ibá dasse, launch gorá giyé de. Kiyólla buli hoilé Rohingyar koumoré dasse faida foóñsaibolla, Rohingyar koumoré hoibolla, hono YouTubeottú foóñsaibolla no bái ain. Eçé, Rohingya LPL ore subscribe goitté hoidé, like dite hoidé kiyólla, take onorá fofán, onorá zanofán, ar endilla zorurot hotá zin Rohingyar koumottú zorurot asé, ar Rohingyar koumottú goríbar asé, ín dasse Rohingyar koume zanefán thaime thaime. Toi ei hísabe bái ain, onorá beggíne dasse ki buli hoilé Rohingya hísabe fottí zone, Bormar electionoré boycott goró. Fottí zone boycott goró, maa boin beggíne boycott goró, Bangladecór mazé boycott goró, fottí decót boycott goró, ze ziyát asó. Onottú decót zagó no forer, onottú decóttu nela no forer, onottú kessú gorá no forer, onottú boycott gorá forer de. Onottú dasse aijja Borma zaito mon, otóba zaito mon nai, otóba endilla hálot, ondilla hálot, onottú monor mazé ki asé de yían, onor life olla, onor family lla yían, onor loi baza asé. Montor zená niki ekkán Rohingyar uore soler, one Rohingya hísabe, ar koum Rohingya hísabe, family Rohingya hísabe, Rohingyar bútottu de hísabe, Rohingyar uore soler de hísabe, Rohingyattú ibá ze zentú fare entú, businessman óileyo businessman, politician noóileyo, otóba dasse activist noóileyo, otóba Rohingyar koumor hamor uore báfa heddúr no tákileyo, onottú Bormar, onottú dec ekkán accíl de hísabe, dec hánanor mazé arekbar manúic uin aiyér de, zinor zoriya onottú neli zagói foijjé, ar manúicottú nela forer, ar dasse, beggíne dasse duk far. Hé hísabe election ibáre ó bái ain boycott zendilla gorí fare, endilla gorí aijjattú dóra cúru gorí, ei minit ibáttu dóra cúru gorí, beggíne dasse Bormar electionoré boycott gorá cúru goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.